Wel, symai, gobeithio bych chi gyd yn o lew. Mae'n bnawn dysadwn glawog erbyn hyn yn bethal ger Caernarfon. Ond mi nath y diwrnod gychwyn lot brafiach a nathon ni bicio draw efo'r plant am ddeiawt bach i Parc Coed y Sipsi neu Gypsy yn Bont Newydd. Mae'n sbelan ers i mi fod draw i Parc Coed y Sipsi ddwytha. Mae yna lot o newidiadau wedi digwydd yno hefyd wrth i'r parc dyfu a datblygu dan reolaeth Gavin a Debbie. Dwi'n abod Gavin a Debbie ers blynyddoedd, felly dwi'n falch iawn o weld bod y lle yn neud cystal. Mi oedd y plant wrth i bodda Elis ag Hyw. Mae Hyw yn dueddol i fynd off ar grwydr ar ben ei hun, ond mi nath Fiona fi sylweddoli bod y lle yn hollol saff os ydych plentyn chi yn tueddu i wneud pethau felly. Felly bob dim wedi gau i ffwr yn saff ac lot o bethau gwahanol i gadw y plant yn brysur. Nathon ni weld ambell i berson oedden ni'n nabod yna hefyd, felly oedd hi'n neis iawn i gael sgwrs. Ac erbyn diwedd y dydd, mi oedd hi wedi dechrau bwrw, felly athon ni draw i Caernarfon, i McDonald's, i orffan y diwrnod. Ond ia, 10 allan o 10 felly i Gypsy yn Bont Newydd. Os da chi'n chwilio am rhywbeth i wneud efo'r plant, wel cerwch draw yno. A fory ar Sul y Mama, mae mama i gyd yn cael mynd yno am ddim. Felly bargan go iawn. Diolch am wylio. Os ydych chi'n mwynhau, rhowch like a subscribe i ni. A wela ni chi lian.